Rồi 이거 프로파일 해양다 또 누누 라마리 그래. Mana ang tote tam sanare nung sejung telah baru masuk orang hego ini din mas ini belah ini mana nih babu ini mah tato motor orang cakap mana sini Tripura motor ni tini nono so pai tini coba so nono di peka Mana tini tani motarok, andorosok, ana kita coba riri kata. Mana kita ya, korang mana berapa yang himja gua kita ana riri kata. Mana bagai? nin bani bos serado ni bagai. Serado ya, mana? 13 din ni bagai. 13 din bagai riri kata. Pula no hambai, sini sosial media no. Tam himala borok tini awati pamti jera borok semua ibu saya pakai jono kabaris kema bagai sung tini Tripura motor nenggoi kaca subasu kayaknya nih pajak sung payment jaga ngkai west sampah surani 3 nomor wat munda bos juga kaca sini cakrajuk tikangka oh tini nukungo borok juk jaga ini sing kenal bagai sung Tripura motor eba sini west sampah surani je member tungai rok jamon joro songo sini gonjon song te sini takun intu porin song te mano song kemo tongo te phaya kemo tongo song jotono gerei ni bisin tipeno song tini bongni sugya jora khnawo song sini bukha tongmo yangai song jono rang lesale nui tui song tini sini chakrajuk pan munda bot hi thaka bot hi mani tamnai tini bai 12 din na 12 din kha tini hor di sini bungro pandang nai sung hindrok sung abno 13 din eba sadono sung hindrok sung semano sung thitha ga sino sado sung rang tongthu kurithu sung abo je kono program akhau abon bagai borok belai chugya khanawoi sung tini sakrajuk panmunda tabuk tongnai bobini bin busla tongo sini ngana bosa babol munda te bini bihi borok belai chugyan bisinte sunu khor ma bagai sung tini porno phajaka sungbo kabang rimaya maro simi kisah tu phajo sung tini sung sini Tripura motor nengai asuno balai enggak takuk nini sini mungkin jadi gede ani sini mung kai ani bumung Tilsit de Borma ang Khwai district ni working president.